Hallelujah. Alléluia. No, I have to take it again. Hallelujah. Alléluia. Hey, are we on fire or not? Est-ce que vous êtes là ou pas? Je vous entends pas. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Amen. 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 Good evening, everybody. Bonsoir à tout le monde. You are welcome to part 2 Soyez le bienvenu ici dans la of the deuxième partie Fresh Fire meeting de la nouvelle flamme, la réunion de la nouvelle flamme hosted by the Mantle of Deborah. qui est tenue par le manteau de Déborah. Are you excited to be here? Est-ce que vous êtes enthousiasmés d'être là? If you are excited to be here, I want you to say more. Donc vous, Okay? si vous êtes content d'être là, je veux que vous disiez plus. More. We are going to Plus. shout it more. On va Because crier très haut. the Plus. promise of God to us Parce que la promesse de Dieu envers nous is that those who hunger est que ceux qui auront faim and those who thirst et ceux qui auront soif for righteousness' sake pour la justice, will be filled. ce sont ceux qui seront remplis. Hallelujah. Amen. So we are going to take it and we are all, I just want everybody to shout more. Donc je veux que tout le monde crie français, c'est quoi? C'est plus ou encore? plus ou plus. Voilà. So I'm counting 1 to 3. Donc on va compter 1 jusqu'à 3. Heaven must hear your cry. Il faut que les cieux entendent votre Heaven cri. must feel your hunger. Il faut que les cieux entendent votre faim. Are we ready? Est-ce que nous sommes prêts? More! Amen. We welcome everybody, all the dignitaries in the house. We salute you. Nous vous accueillons tous ici. And for everybody who came yesterday Et pour chaque personne qui était là hier and is here et again, qui est revenue I hope aujourd'hui, your expectation has been set. j'espère que ton attente est là où ça doit être. Because the Son of God, Parce que le Fils de Dieu, the Father, le Père, the Holy Spirit le is Saint-Esprit ready to encounter you like est never prêt à te before. rencontrer ce soir comme jamais. Amen. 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 There's a scripture I just want to read for somebody. Je vais juste nous lire un And verset. it's from Job. C'est dans le livre de Job Job, chapter 4, chapitre 4, from 7 à partir du verset 7 to 9. jusqu'au verset 9. It says, so I'm going to read all of it and then afterwards you okay, can translate it, okay? It says, at least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail. Its roots may grow old in the ground, and its stump die in the soil. Yet, at the scent of water, it will bud and put forth shoots like a plant. Donc Job So 4, 7 to 11. Voilà. 7 to 9, yes. 9. Ok, il dit, cherche dans ton avenir, c'est ça? Quel est l'innocent qui a péri? Quels sont les justes qui ont été exterminés? Pour moi, je l'ai vu, ceux qui labourent l'iniquité et qui sèment l'injustice en moissonnent les fruits. Et ils périssent par le souffle de Dieu, ils sont consumés par les vents de sa colère. Verset 9. Right. So what is going to happen here tonight Donc ce qui va se passer ce soir, is that the water of the word and the spirit is coming. c'est que l'eau de la parole va couler. So every tree Donc tout arbre that thought that it was done with, qui pensait que c'était desséché, c'était and we fini. are trees, Et nous sommes des arbres. right? We thought that you were done with. Donc tu pensais que c'était fini pour toi. You thought that it was over. Tu pensais que tout avait été But you have clos. strategically placed yourself Mais sachez que vous êtes là stratégiquement. in a place where you'll be exposed to the water of the word and the spirit. Tu t'es positionné stratégiquement pour recevoir And l'eau de la parole. The Bible here is saying that at the scent of water, Et la Bible dit que à l'odeur de l'eau, it will bud and put forth shoots like a plant. ça va fructifier et porter des fruits comme une plante. So a tree that was assumed to be dead, Donc même un arbre qui avait l'air d'être a tree that détruit, appeared lifeless, un arbre qui était mort, it only needed il avait juste besoin to de catch a whiff of water, ressentir juste un peu d'eau. and life
Et la vie will enter that tree allait again. entrer dans cet arbre encore. And tonight, that's what the Lord is set to do, Et do ce soir, for c'est us. ce que le Seigneur veut faire pour For nous. everybody who has been feeling like they are parched, Pour chaque personne qui se sent en fait desséchée. and somebody who feels like I'm existing, but I'm not sure if I'm alive. Et quelqu'un qui dit que c'est comme si j'existe, mais je ne suis pas sûr que je sois vivant. By the time the word of God is through with you, Mais d'ici la fin de la parole, you will know that, like Apostle said yesterday, tu sauras que comme l'apôtre a dit the hier, Lord has forcefully lifted you from a place called Lodibar, c'est le Seigneur lui-même qui t'a enlevé de le a lieu qui place s'appelle of Lodibar. stagnation, Un endroit de a stagnation. place of fruitlessness, Un endroit où il n'y a pas de fruits. and He has placed you where you rightfully belong, Il t'a déplacé à un nouvel endroit, at the table of the king, juste à côté de la table du roi. like the child of the king that you are. Comme l'enfant du roi que tu es. You know the beautiful thing about Mephibosheth? Tu sais, la chose intéressante de Mephibosheth, The Bible says, and he would continually eat bread from the king's table. la Bible dit qu'il va continuellement manger du It pain wasn't just à a la table du roi. one-time event. C'est pas quelque chose qui est arrivé juste une fois, What was for him mais ce qui lui appartenait was restored to him. lui a été restauré. So there are king's children Donc, il y a les enfants du roi. who have not been living like king's Il y a children. des enfants du roi qui ne vivent pas comme tels. And that is why we are here in France. Et c'est pour ça que nous sommes là en France. Is to call you from Lodibar. C'est pour vous appeler de Lodébar. Is to breathe. It is for the Lord to breathe fresh fire upon you. Pour que le Seigneur puisse te souffler dessus une nouvelle flamme. It's for you to become like the prodigal son, to come to yourself. Afin que tu sois comme le fils prodigue qui est To revenu à lui-même. remember who you are and whose you are. Et tu commences à te souvenir de la personne que tu es. And so that you can live accordingly. Afin que tu puisses vivre selon ce schéma. So we've started building something from yesterday. Donc, hier, on a commencé à bâtir quelque chose. Don't you lose momentum at all. Donc, ne perds pas le momentum. Some people were texting me in the dead of the night. Et même dans la nuit, il y a des personnes The qui m'envoient des Spirit textos. of God had already started to stir up in them. Parce que l'Esprit de Dieu avait commencé déjà à les raviver, à les God ranimer. is drawing something. Parce que Dieu est en train de faire quelque I chose. need you to fix your eyes on what He's drawing. Et j'ai besoin de toi que tu puisses être focalisé sur ce qu'il est en train de faire. Refuse to be distracted. Ne sois pas distrait. As long as you brought yourself here, Tant que tu es venu make sure ici, that all of you is here. fais en sorte que tout de toi Call reste on your ici. soul to align. Dis à ton âme d'être là avec toi. Call on your emotions to align. Dis à tes émotions d'être là avec For toi. the next 4 hours of your life, Pendant les prochaines 4 heures de ta vie, forget about what's happening at home. oublie tout ce qui Or arrive à la what is maison. not happening at Ou home. tout ce qui t'entoure à la maison. Understand that you are in the presence of Et God, te comprends que tu es dans la présence du Seigneur. where everything is possible Où toute chose est and possible. anything is possible. Et toute chose est But possible. the Bible says, in all you're getting, get understanding. Mais la Bible dit que dans toute ton acquisition, acquiert l'entendement ou la compréhension. And that is what we are going to do tonight. Et c'est ce qu'on va faire ce soir. Because guess what? 5th, 6th, we will take our planes and we will leave. Parce que le 5, le 6 de ce mois, on va prendre nos And we avions, don't on va want to partir. just leave you with excitement. Mais on ne veut pas juste partir That has en no vous laissant framework. avec de l'excitation qui ne The fonctionne fire pas. has been released. It's an intelligent fire. Le feu qui a été relâché, c'est un feu intelligent. So after we are gone, you need to be equipped. Donc même après notre départ, il faut que vous So soyez the équipés. next 4 hours of your life. Donc pendant les prochaines heures de votre vie, c'est Because très critique. remember that the math of heaven is not the math on earth. Et n'oublie pas que les mathématiques de cieux ne A sont day pas is les a mathématiques 1,000 years to the Lord. de la terre. And 1,000 years is like a day. Parce to que the 1000 Lord. ans sont comme un jour pour le Seigneur et un So jour you sont do comme the 1000 ans math, pour le 4 Seigneur. hours in the eyes of the Lord. Donc juste 4 heures You passées can dans les, travel many years aux in that yeux du 4 Seigneur, hours. tu peux traverser beaucoup d'années en 4 heures seulement. So keep your eyes, keep your gaze on Jesus Donc porte tes regards sur Jésus and allow your spirit to receive. et fais en sorte que tu reçoives en fait. Can everybody just say, Father, expand my capacity Donc, tonight. est-ce que quelqu'un peut dire, élargis Seigneur, élargis ma capacité ce soir. Expand my capacity tonight, oh Élargis ma God, capacité ce soir to receive your de revelation, recevoir ta révélation, to translate your revelation, de transcrire ta révélation, to bear the weight of your glory. de porter le poids de ta gloire. In the name Au of nom de Jesus. Jésus-Christ. Thank you, Holy Spirit. Merci Saint-Esprit. Kalima sutale mashia deleba. We thank you. Te I am remercions. so expectant and I expect you J'attends to be beaucoup de equally choses. expectant. Et j'ai pris que toi aussi tu es vraiment dans cette Because God never Attends gathers aussi. his children in vain. Parce que Dieu ne réunit pas ses enfants jamais en vain. Nobody puts a gun on your head to be here. Il n'y a personne qui t'a forcé d'être là. It was the force of the Spirit C'était that la- propelled you here. C'était la force de l'Esprit qui t'a poussé ici. So we are going to be here. Donc nous allons rester ici. Thank you, Jesus. Merci Jésus.
So right about now, Donc maintenant, let's just prepare to soak in the presence of the Holy Spirit. préparons-nous Even as God's minstrel, Minister T.Y. Bello, will just take us emmagasiner, through a time of worship. à recevoir l'Esprit de Dieu, alors que la ministre de Dieu, T.Y. Bello, va nous amener dans une séance d'adoration. Just begin to speak in the language of the Spirit. Commence à parler dans le langage de l'Esprit, si tu peux le faire. Commence à parler dans le langage de l'Esprit, si tu peux le faire. So she was reading a scripture just now. Donc elle était en train de lire It was Job 14. un 'cause I verset. went. Ah, c'était Job check. 14. plutôt. It says, "For there is hope for a tree, Donc il dit, il y a de l'espoir pour un arbre. Il y a de l'espoir pour un arbre. there is hope for a tree." Il y a de l'espoir, ou un arbre a de l'espérance. How can a tree have hope and I have no hope? Comment est-ce que même un arbre a de l'espérance et moi je n'ai pas d'espérance? There is hope for a tree. Si il y a de l'espoir pour un arbre, If it be cut down, if it be cut down, même quand on le coupe, somebody here feels cut down. il y a quelqu'un ici qui se sent comme découpé en fait, comme si on l'a coupé. You know, when we are cut down, Tu sais, quand on te coupe, the enemy just tells you that's your new name, c'est l'ennemi qui te dit que c'est ta fin, that you have been cut down. qu'on t'a coupé en fait. But the Bible says, if it be cut down, that it will sprout again. There's hope that it will sprout La Bible again. dit que quand on les coupe, ils repoussent, donc il y a de l'espoir qu'elles puissent. And that the tender branch thereof will not cease. Et il dit, il produit encore des rejetons. The tender branch will not cease. Even rejetons. though life has been hard, Même the si la vie a things été that are difficile, delicate within you will not stop flowing. mais les sources d'eau qui sont en toi ne s'arrêteront The jamais intricate d'écouler. things that God is growing out of us will not cease. Et les choses que Dieu a préparées qui sortent de nous ne vont jamais cesser. Though the root wax old, Même si sa racine a vieilli. some people think that time is gone. Il y a des gens qui pensent que That le too temps est much révolu. time has Il y passed. a trop de temps qui est passé. Too much time has passed. Trop de temps. I've been in this place too long. Je suis resté ici trop longtemps. But the Bible says, though the root therefore wax old in the earth, Mais la Bible dit que même quand sa racine a vieilli dans la terre, and the stalk die in the ground, quand son tronc meurt dans la poussière, and some of us know that certain things have died. et certains d'entre nous, nous savons qu'il y a des choses en nous qui sont mortes. Some of you have lost your innocence, Certains d'entre vous, vous avez perdu votre innocence, your ability to trust, même ta capacité à croire, à faire confiance, your ability to believe, ta capacité à croire, your ability to be vulnerable. ta capacité à te laisser être vulnérable, Though it looks like that has died, même si ça a l'air d'être mort. yet Pourtant, through the scent of water, il dit à l'approche de l'eau. you know what the scent of water Tu is? sais ce que c'est l'odeur de l'eau ou You l'approche de l'eau? Water that is not drunk. Oh. C'est It pas was de l'eau. just smelled. C'est pas de l'eau qu'on At boit, the scent of water, mais de l'eau qui donne une certaine odeur. it will bud. Quand cette eau arrive, l'arbre il va repousser. At the scent of water, Donc à l'approche de cette eau, it will bud. il poussera des tranches. The Bible says, La Bible dit out of your bellies de tes entrailles, shall flow de ton ventre va sortir rivers des sources d'eau vive, of living water des sources d'eau vive. flow. Cool. Oh, my river Des sources d'eau, of living water des sources d'eau vive cool. flow. Oh, the river of living Des water sources d'eau vive flow through
au travers de moi. As I worship, Alors que je t'adore. as I worship you, Alors que je t'adore. as I worship you. Alors que je t'adore. Oh, river Une source d'eau vive. of living waters flow. Calabado Soto, Holy Ghost. Oh, river of living water flow. As I worship you, as I worship you, as I worship you. So begin to worship him. Continue à l'adorer. As I worship you, As I worship, as I worship you, as I lay it down, as I worship you, as I come to you, as I worship you, as I worship you, as I bow before, as I worship you, as I bring it all, as I worship you, God, as I worship you, as I worship you, as I worship you, Alors que je t'adore. as I worship you, as I worship you, as I worship you, as I worship you, everything comes alive. as I worship Every tree you, comes alive. as I Oh, worship your you, wisdom comes alive in me. Oh, as I worship you, as I worship you, as I worship you, as I worship you, as I worship you. as I The worship you, dead comes alive inside of me. Everything comes alive inside of as I me. worship, Oh, as I worship you. as I Oh, worship, as I see your as face, I worship, as I worship you, Alebokoto, as I worship you, as I Aleboko, worship, as I worship you, as I Elebokade, as I worship you, As I Alebokode, worship you. Lord, I worship you, Lord, I worship you, oh, I worship you, oh, Labolebade, Lord, I worship you, Lord, I worship you. as I worship, Lord, I worship you. Amadeato, ade, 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 oh. You are king of my life. You are God of my life. You are all that I need. You are all that I worship. God, I worship you. Adebokoto, amadeakenado. Lord, I worship bring all of me. I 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 bring all of me. Lord, Oh, I worship, Lord, I worship you. Lord, I worship, Lord, I worship you. Lord, I worship, Lord, I worship you. I never want to. Everything is breathing. Everything is breathing. Everything is living. Everything inside is praising. Lord, I worship, Lord, I worship you. Lord, I worship, Lord, I worship you. Lord, I worship, Yeah. Yarabokade, yarabokode, ade, ade, Lord, I ade. worship. It's your water. It's your Lord, I water. worship. It's your water that causes me to live. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Lord, I It's worship, your water. It's your Lord, water. I worship. It's your water causing me Lord, to I live. worship. Hey, Lord, I worship you. Ene otola kele makatele lelebo. Lord, I worship, Lord, I worship you. Lord, I worship, Lord, I worship you. Lord, I worship, Ibade ato sande, abade akokade, abade akokade, ade God. Lord, I worship you. Lord, I God, I worship, worship you.
just to worship you Nous tonight. sommes là juste pour t'adorer ce So soir. I to worship you tonight. God, I worship you. God, I worship you. Oh, let worship spring forth from our spirits. Que l'adoration coule de nos esprits. Que l'adoration We sorte. worship you, Sorte de nous. Jehovah. Enaba ekateyane, mande okotonena, balade kateyane, oh made badabade ane, oh Lord, I worship you. Lord, I worship you. So I just want you to sing out in a new song, release a new sound. Nous voulons relâcher un nouveau son, Dare to sing a song you don't know right now. une nouvelle chanson. Sing it out, close your eyes. Donc juste ferme Don't tes be yeux ashamed. And as you begin to worship him, et chante-le même alors que nous tonight there's an exchange. nous adorons parce qu'il y a un His échange. waters will cause everything that has long died to Tous- begin to sprout within you. À cause de son eau, Tout ce qui est mort reviendra à la vie. Worship him. Juste- Tout ce qui est mort reviendra à la vie. Grâce à l'eau, grâce à son eau. Adore-le, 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 adore-le. Adore-le. Sing in a spirit, let his waters flow over you. Let his waters flow over you. Que son eau coule. Que son eau coule en toi. Que ses eaux coulent en toi. Que ses eaux coulent en toi. We're going to go one more minute. You see, God is the one that determines what happens when you come to Tu sais, worship. c'est Dieu qui détermine ce qui se passe quand tu viens dans sa présence. Worship is not a word you can define, because every time you come before him, Chaque fois que tu viens devant lui, he decides the direction of the transaction. c'est lui qui décide la And direction de la tonight, he's transaction. saying, as you open your spirit to him, Donc il dit, alors que tu he will l'ouvres, brood over the waters in your soul. tu lui ouvres And ton brood esprit, over the waters within il va you. reposer sur So les that eaux when dans the ton, word of God is spoken dans ton tonight, ventre, afin que quand la parole de Dieu est parlée, everything comes alive. Light will break through in your spirit. la lumière So when I say tonight, viendra. sing a new song, Donc quand it je is te not dis de because me I chanter, want to introduce you or cause you to. I'm c'est like, pas juste parce que je veux que tu chantes une nouvelle chanson pour toi, But this is what he wants to do tonight. mais c'est parce que c'est ce qu'il So veut we're qu'on going to fasse. sing in the spirit. Donc nous allons For a chanter few dans more l'esprit. minutes. Dans l'esprit. Alama katala. Donc, Oyabadada. chantons And if you've never sung dans before, l'esprit. today you will find the sound. Et si tu n'as jamais trouvé ce son, aujourd'hui tu vas trouver ton son. Tu vas trouver ce son. God, we worship you. God, we worship you. God, we worship you. And
waters flow. Que Let ton eau your coule, que rivers ton eau flow. Que tes fleuves coulent, coulent. Lord, we worship. Que tes fleuves We thank you for victory. We thank you for victory. And that debosa. Lord, we worship you. Lord, we worship. God, we worship. Lord, we worship. God, we worship you. God, we worship you. We worship you. We worship you. Lord, we worship you. Hallelujah. Oh, God, we worship you. And they come telling a day. We declare you are God. Déclarons, tu over es our Dieu, lives. tu es Dieu. You are God over everything. in our Tu es Dieu lives. sur toutes choses sur la terre. Oh, we open up our spirit. Et nous t'ouvrons nos esprits. Do as you please. Fais comme tu veux. Do what you want. Fais comme tu veux. Fais ta volonté. Oh, we worship Nous you. t'adorons. Nous t'adorons. God.